Artinya, esa Allah pada perbuatannya. Ya, tunggal Ia Allah dengan mengadamkan, tunggal Ia Allah dengan mengadakan, tunggal Allah dengan i'dam, tunggal Allah dengan ijad. Maknanya, esa Allah pada segala perbuatannya. Esa, na esa pada zat, na esa pada sifat, na esa pada perbuatan. Esa pada zat Allah itu, zat Allah hana tersusun daripada juduk-juduk. Karena zat Allah kon jirim, kon jisim, kon jauhar. Esa pada zat artinya hana zat laén nyang seurupa hakikatnya ngon zat Allah. Esa pada sifat artinya tidak ada pada Allah banyak sifat satu jenis, lagée contoh dua kudrah. Esa sifat artinya hana bak makhluk sifat nyang seurupa dengan hakikat sifat Allah. Esa pada af'al artinya tak ada pada selain Allah itu perbuatan. Hana bak selain Allah perbuatan. Esa pada af'al, Allah tak berkongsi dengan sesuatu, baik pada mengidamkan mungkin atau pada ijad mungkin. Hana berkongsi Allah dengan sesuatu pada mengadakan mumkinat atau mentiadakan akan mumkinat. Ya, hana kongsi. Hana berkongsi Allah dengan suatu pun dan hana pada selain Allah perbuatan. Nyang na hanya perbuatan Allah. Maka perbuatan makhluk bukanlah perbuatan makhluk, tapi perbuatan makhluk itu perbuatan yang diciptakan oleh Allah. Maka perbuatan makhluk itu makhluk daripada Allah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menciptakanmu, Allah yang menciptakan perbuatanmu. Nyan ban. Ka. Jadi, hana buet pada selain Allah. Sidroe geuh Allah bak geupeuna, dan sidroe Allah bak geupeuhana, hana meukongsi. Ya. Ka, kemudian Allah itu hakim. Allah itu hakim. Peue makna hakim? Taterjemah oleh tanyoe bijaksana. Maknanya menempatkan sesuatu pas pada tempatnya, tak meleset. Allah Maha Tahu. Ya, maka peue atra nyang Allah peugét itu sangat tepat. Hana mungkin hana tepat. Allah itu hakim, maka apa yang Allah buat syarat di dalamnya hikmah, syarat di dalamnya faidah. Ya, manfaat yang kembali manfaat nyan keu geutanyoe. Ya, Allah Maha Tahu. Allah itu Maha Bijaksana. Maka yang Allah peugét di dalam syarat dengan faidah, peunoh di dalamnya manfaat nyang keumbali manfaat nyan keu geutanyoe. Nyan ban ka, meunyoe meunan, segala perbuatan Allah wajéb ateueh geutanyoe ridha. Pakon nyang Allah peugét nyan sudah sangat teupat, nyang Allah peugét nyan di dalamnya banyak manfaat nyang keumbali keu geutanyoe manfaat teuseubut. Maka ék beutôi, ék beutôi han tateurimong, ék beutôi hana ridha, padahai di dalam syarat deungon faedah hikmah nyang keumbali keupada geutanyoe. Nyan ka, meunyoe meunan, bila tarumpok kaya, kaya atra Allah peugét. Bila tarumpok gasien, gasien atra Allah peugét. Bila tarumpok suka, suka itu Allah peugét. Bila tarumpok duka, duka itu Allah peugét. Bila tarumpok mulia, mulia itu Allah peugét. Bila tarumpok hina, hina itu juga Allah peugét. Meunyoe meunan, mamandum nyang Allah peugét di dalamnya banyak sekali faedah hikmah. Maka wajéb ateueh tanyoe seunang, ridha, geumbira, cinta meunerimanya. Maka dikala tarumpok kaya, seunang deungon kaya itu. Bila tarumpok gasien, seunang deungon gasien itu. Bila tarumpok geumbira, seunang deungon keugeumbiraan itu. Dikala kau dapat duka, seunang juga deungon keudukaanmu itu. Kalau didapatkan mulia, seunang deungon mulia itu. Kalau didapat hina, juga seunang deungon keuhinaan itu. Dari sekira-kira itu adalah ciptaan Allah yang dibuat oleh Allah, semuanya di dalamnya penuh dengan faidah dan manfaat yang kembali keu geutanyoe. Nya, nyan ban, nya keunan tahu beutrok. Oh, watée, nya, tabaca. Watée tabaca, nya, tapahami, tahu beutrok keunan. Maka dapatlah oleh tanyoe tapahami, apabila tanyoe geumbira, dikala tanyoe geumbira, dan tanyoe tak geumbira, dikala tanyoe duka, peurtanda geumbiramu tidak benar. Engkau geumbira dikala engkau geumbira, tapi engkau tak geumbira dikala engkau duka, tanda geumbiramu itu salah. Ya, engkau geumbira dikala engkau kaya, tapi engkau tak geumbira dikala engkau papa, peurtanda geumbiramu itu tidak benar. Ha, ridhamu dikala kau mulia, tapi engkau tidak ridha dikala engkau hina. Itu tanda ridhamu itu salah. Kiban cit, dikala engkau suka, engkau suka, dikala engkau duka, engkau juga suka. Dikala engkau kaya, engkau ridha, dikala engkau miskin, engkau juga ridha. Itu baru benar. Pakon meunan, peujeuet sama, kiban han sama, bandua Tuhan peugét? Bandua Tuhan peugét, kiban han sama. Hana geupeugét oleh Allah keucuali di dalamnya banyak keuntungan. Cuma engkau yang buta tak melihat di dalamnya itu faedah. Ya. Nyan ban. Bacut ni. Bunoe bak masalah esa pada sifat. Artinya, Abi beucontoh bunoe, hana bak Allah Taala.